Mezclar el queso crema con el dulce de leche o Nutella en un bowl, hasta que se logra un color consistente. Humedecer las galletitas en la leche para que se ablanden y ponerlas en la bandeja en hileras. Cuando se completa una capa, ponemos la mezcla arriba y distribuir hasta cubrir todas las galletitas. Colocar otra capa de galletitas previamente humedecida en la leche y otra capa de la mezcla. Repetir el proceso hasta tener 3 o 4 capas de galletitas, para lo que se necesitará entre 30 y 40 galletitas. Una vez se coloca la última capa, se cubre con la mezcla y por los costados también.